Үтүө күнүнэн күндү бар дьонум! Кэлэн иһэр учууталлар күннэринэн Дьохсоҕон аҕыс кылаастаах оскуолатын 1981 сыллаахха бүтэрбит выпускниктар ааттарыттан итии-истиҥ иһирэх эҕэрдэбин видео нөҥүө тиэрдиэхпин баҕарабын. Ол курдук аан бастаан А буукубаттан саҕалаан үөрэх билии кыһатыгар угуйбут, ытыктыыр, убаастыыр, таптыыр маҥнайгы учууталбыт Августина Климовнаны итиитик истиҥник бу үөрүүлээх күнүнэн эҕэрдэлээтэхпит буолуохтун. Иккис кылааска биһигини Альбина Лукинична Посельская аатын хайдах да умнар сатаммат. Үһүс-төрдүс кылаастарга биһигини Любовь Иннокентьевна Саввина дьаныардаах илиитигэр ылан, улуу нуучча тылын классикатын, улуу нуучча тылын ырыаларын, хоһооннорун, кэпсээннэрин биһиги сүрэхпитигэр күн бүгүҥҥэ диэри иҥэрэ сылдьабыт. Онон Любовь Иннокентьевнаны бүгүҥҥү кэлэн иһэр учуутал күнүнэн итиитик-истиҥник кылаас аатыттан уонна тус бэйэм ааппыттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Бэһис кылаастан ахсыс кылааска дылы биһиги эйэлээх, иллээх кылааспытын Лидия Егоровна, Григорий Никитич Григорьевтар күүстээх илиилэригэр ыланнар, сатабыллаах, кыһамньылаах үлэлэринэн эмиэ бу Лидия Егоровна нуучча тылын классикатын, нуучча тылын орфографиятын, кини нуучча улуу тыл баайын барытын биһи сүрэхпитигэр эмиэ иҥэрэн, иитэн, үөрэтэн кэллэҕэ. Маны таһынан Григорий Никитич математика курдук точнай наукаҕа биһигини бу наука сырдык суолугар саҕалаан, сирдээн, иитэн, үөрэтэн күн бүгүҥҥэ диэри республика араас муннуктарыгар ситиһиилээхтик үлэлии сылдьарбытыттан наһаа үөрэбит, дьоллонобут. Түгэнинэн туһанан Дьохсоҕон орто оскуолатын бары үлэһиттэрин, учууталларын кэлэн иһэр учуутал күнүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлээтэҕим буолуохтун баҕарабын бу кэлбит хамсык сылыгар санааҕытын түһэрбэккэҕит, доруобуйаҕытын көрүнэн Дьохсоҕон кэлэр кэнчээри ыччатын үтүөҕэ, сырдыкка уһуйарга бэлэмҥититтэн уонна ситиһиилээхтик үлэлииргититтэн наһаа үөрэбит, киэн туттабыт. Дьоллоох буолун, күндү дьоммут!